Dor kann die Effe kimme. Du en Drümpelpfoot. Die Höhle der Totgeburt. Wo? Dor drin? Dort befindet sich eine Höhle. Das perfekte Versteck für Banditen oder noch Schlimmeres. Ja, ugitt. Wo suchst denn? Wo denn schon? Wenn mer grad do sind. Die Höhle der Totgeburt. Oh Gott. Was hammer do? Käfer. Hot der Bock uff Käfer? Eigentlich nit, gell? Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. So, hier eine Kakerlake. Nur ein Kratzer. Pass uff. Jetzt is grad die Frage, gehn mer do weiter, ha? Eigentlich wollt ich ja zum Schreiner gehn. Ich hab doch eine Aufgabe erledigt heit. Un man, ich komm nie vorwärts. Ich mein, die Höhle könne mer später immer noch plündern. Pass uff. Wo is der Dorf? Also Dorf, ich mein. Der Schrein von Azura. Do bin ich immer, oder? Was, jetzt misst do wieder irgendwo uffigehn. Was is los? So, do vorn hammer eine Festung. Könnt Winterfeste sei, oder? Hey, do geht der uffi. Nochmal Schimmer uffi. So, do treiben die Gorsbeek ihr Unwesen. 360, oh Gott. Bin total überladen. So ein eisiger Geist. Der Scheißgeist. Geh mir her, du. So, meine Lady Utgard, bist du da? Treibt sie da unten. Wo is er? Ja gut, hab ich schon erledigt. Babe, bei Fuß. Ich glaab, die kann nimmer. Die hat die Schnauze voll von den Bergtouren. So, der Gorsbok schloft. Selbstverständlich. Rechts von mir. Und links kommen wir noch rundum, gell? Da kommen wir wahrscheinlich da hinten. Ja, schau das an. Das Fräulein Azura in der ganzen Pracht. Ja, und der Schrein. Der unbewacht oder derf ma einfach eintreten? Nach Lust und Laune. Der Schrein von Azura. Aha. Sin ma endlich. Nach der ganzen Plagerei. Ja, wer is da? Da bettet schon einer. Der kleine Sack mit Kartoffeln. Mehr gibt's doch immer nicht zum Fressen. Aranea. Aha. Du, wie schaut's denn aus? Azura hat gesehen, dass ihr kommt, Reisender. Nicht die Neugier, sondern das Schicksal hat euch hierher geführt. Vielleicht solltet ihr das glauben, an Schicksal glaub ich nicht, um eurer Rolle als Azuras Champion besser gerecht zu werden. Kämpft nicht dagegen an. Azuras Prophezeiungen erfüllen sich immer. Sie zu leugnen würde bedeuten, sich kopfüber und ohne Licht in die Dunkelheit zu stürzen. Ihr müsst eine Festung aufsuchen, bedroht und doch unberührt vom Wasser. Dort findet ihr einen Elfenmagier, der den hellsten Stern schwarz wie die Nacht scheinen lassen kann. Es ist rätselhaft, ich weiß, aber Azuras Zeichen sind immer richtig. Ich glaube, bei der Festung handelt es sich um Winterfeste. Fragt dort, ob sie diesen Elfenverzauberer kennen. Ja, es gab noch andere, aber Azuras Visionen stellten ihren Glauben auf die Probe. Sie verschwanden nach und nach, weil sie Angst davor hatten, in ihre Zukunft zu blicken. Aber ich verlasse den Schrein nicht. Die Visionen sind ein Geschenk. Azura warnt mich vor Tragödien, Kriegen und Tod, bevor sie sich ereignen. Ich lasse mich weiter von ihr führen. Die Dunmer, mein Volk, haben ihn erbaut. Wir flohen nach dem Ausbruch Vvardenfells vor fast 200 Jahren aus Morrowind. Wer an Azura glaubte, sah eine Vision, die uns von der Insel führte und vor dem Schlimmsten bewahrte. Dieser Schrein ist unser Dank an sie. Niemand soll vergessen, dass sie über uns alle wacht. So, die Rede ist von einem schwarzen Stern. All dies wurde prophezeit. Und wir müssen unseren Teil dazu beitragen. Ja, ist ja gut. Jetzt muss ich einen Elfenmagier finden. Der soll sich scheinbar in Winterfeste aufhalten. Winterfeste, war gleich ums Eck. Das heißt, wir könnten unten eigentlich durchschlagen. Wenn wir schon da sind. Gut geht, macht dich bereit. Auf nach Winterfeste, wollen Sie? Bleibt sie da, oder wie? Mir wurscht. Hey, Wolfi. So, das war schon mal nix. In den Boden geschossen. Der beschwört. Jetzt aber. Ja, pass auf, da puzzelt er. Ein Puzzelwolf. Ganz seltener. So, da haben wir grad Steine schön. Ich mein, ich bin ja bald am Nordpol oder so. So weitergeht. Oh. Wer hast denn du? Ein bodenloses Loch. Aha. Ab, ja. Da geh ich nicht. Treff ich jetzt mit dem Eisgeist. Die dumme Sau. Ausgegeistert. So, da hinten ist ein Turm, gell? Aber wir wollen da oben. Wo ist er? Der gschissene Geist. Glaubt ihr, dass ich Angst vor euch habe? Toll. Einer von den listigen Sorten. Geh du mich. Kann ich mich gern um. Wollt eigentlich mehr in die Richtung. Zum nächsten Eisgeist. Voll Schaden? Sieht so aus. Dieses Hirn. Gut, Gerd, wir hauen ab. Scheiß auf die Geister. Aber hallo. Winterfeste voraus. Aha, da sind wir schon. Das legendäre Winterfeste. Mich in der Akademie einschreiben und den ganzen Tag herumstolzieren und Ranmir. Wirken? Ja, mal drum. Gibt da was zum Maulen? Wenn ihr mich fragt, ist nicht genug von Winterfeste im Ausgeben, Meer versunken. Vergessen. Auf einen Schluck ins Gasthaus natürlich. Wo sollte man in dieser götterverlassenen Ich verkaufe so gut wie alles, wenn es sich für mich lohnt. Vergesst das nicht, ja? Meine Entscheidung war das nicht. So viel kann ich euch sagen. Ich hatte keine große Wahl. Ranmir und ich sind hier aufgewachsen. Und er versäuft fast das ganze Geld, das ich verdiene. Da ich nicht genug Geld hatte, um wegzuziehen, habe ich beschlossen, es als Händlerin zu versuchen. Sehr komisch. Ihr habt sicher bemerkt, dass es in Winterfeste nicht gerade von Leuten wimmelt. Ich verkaufe, was ich kann. Wenn ein Gegenstand es wert ist, ein Preisschild zu bekommen, dann bekommt er auch eins. Ich habe mir ein paar Mal die Finger verbrannt, ein paar schlechte Geschäfte gemacht. Aber meistens fällt etwas Profit ab. Ja, das war ganz schön dumm von mir. Ich hätte der Geschichte keinen Glauben schenken und das Geschäft ablehnen sollen. Aber das habe ich nicht. Und jetzt bleibe ich auf diesem wertlosen Krempel sitzen. Es ging um diese Bestattungsurne und das Ingol-Hügelgrab. Er sagte, sie sei mehr wert als ihr Gewicht in Gold, wenn ich sie dorthin zurückbringen würde. Irgendwas darüber, sie in Ingols Kammer zurückzubringen, glaube ich. Was habe ich mir nur dabei gedacht? Selbst wenn es der Wahrheit entspräche, ich setze keinen Fuß in ein altes Grab, in dem es von allen möglichen Gefahren wimmelt. Mich ärgert es schon gar nicht mehr. Ihr wollt es euch ansehen? Gut. Ich verkaufe euch das Ding für 50 Goldmünzen. Dann ist es euer Problem. 50 Goldmünzen. Ne Klaue. Nemmer. Na gut. Hier, bitte. Ein Schnäppchen. Wenn ihr seinetwegen umkommt, ist das nicht meine Schuld. Verstanden? Aber wenn sich herausstellen sollte, dass es tatsächlich etwas wert ist, dann sagt ihr mir Bescheid, ja? Ja gut, die Frau Motta kann ich sorgen. Bin schon tausendmal gestorben. Probleme aus der Welt zaubern? Wahrscheinlich nicht. Birnas Überreste. Hat die zu? Die Bude haben s' niederbrennt. Ich habe kein Problem mit Zerstörungsmagie. Aber lasst die Häuser hier bitte stehen. Graldas. Aha. Dieser Magier. Wo soll denn der sei? Wart einmal. Bin ich da drin? Finde den Elfenmagier. Ja und? Genau, das weiß ich net, oder wie? Ja, wie schaut der aus? Haben die einen Händler? Schaut ja schlecht aus. Also sie da vorn. Wenn sich eure Hand in meine Tasche verirrt, schneide ich sie euch ab. Frostiges Feuer. Die Taverne. Ich schau mich noch.